Moien, mäin Numm ass Maurizio Cavuto. Zesumme mat der Ekipp gi mir haut duerch d'Stad a froen d'Leit, ob si den DJ Scarab kennen. Mol kucken, wat d'Leit esou wëssen. Tu veux qu'on se souvienne de ton disque Allez go, allez go, allez go DJ Scarab sur les beats yo Tout le monde on fait du bruit DJ Scarab sur les beats yo Eng Fro, Kennt Dir den DJ Scarab? Seet mir näischt. Seet mir näischt. Sécher net? Den DJ Scarab ass ee vun de beschten DJen op der Welt, kënnt aus Ägypten, wäert den 20 Mäerz hei a Lëtzebuerg sinn. Erste Frage, Kennen Sie DJ Scarab? No. Nee, nach ni héieren? Nee. Nach ni héieren? Kennt der den DJ Scarab? Ech hu scho vun deem héieren. Jo? Gutt héieren, ja. Vous connaissez DJ Scarab? DJ Scarab, DJ Scarab, DJ Scarab. Bon, ça me dit quelque chose, hein. DJ Scarab, c'est un des DJ les plus connus d'Égypte. Ah ouais, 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 je suis sûr que j'ai entendu euh, deux de ses chansons, quoi. Je suis fan, quoi. Vous connaissez DJ Scarab? DJ Scarab, DJ Scarab, DJ Scarab. Vielleicht die Kinder, Neffen, jemand? Nee, nee, Keiner. nee. Do you know a guy called DJ Skeffy? What was his name? DJ Skeffy? Wie heißt der DJ Skeffy? Wie heißt der DJ? Scarab. Do you know DJ Scarab? Nein. Do you know DJ Scarab? Do you know DJ Scarab? Do you know him? I think so. Das ist DJ Scarab. It's me! Hello. Oh, nice hat. Nice. I, I'm sorry, I don't know who you are. Ah, tu vois, yes, I, DJ Scarab, DJ Scarab, man. Yeah. DJ Scarab, il est aussi ici. Vous pouvez le connaître. Ah ouais, Tu veux faire ton concert Tu veux t'échapper des commissaires Tu veux qu'on arrive à Bruxelles yeah. See you on 20 March. Yeah, See you on yeah. 20 March. Yeah, je peux avoir des tickets gratuits. Sidd der lech eng kleng Foto mam DJ Scarab, ne? Ganz bekannten DJ. Vläicht. You can take a selfie, no? Pictures. Jo, e klenge Selfie hei mam DJ Scarab, ne? Komm mei. Ech hu keng. Vläicht eng Foto mam DJ Scarab, ne? Weess een ni, hein, wien een. Sorry. Uh, I'm DJ Scarab. Hello, DJ Scarab. You speak Nice to French meet then? you. Yes. I don't. Deirdre, and he speaks Egyptian. I don't speak Egyptian either. Labes Hamdoullah, labes. Ah, Alhamdulillah. So what kind أنا Hamdoullah? كلمني فرنساوي. Sorry, yeah. Uh, Sacredinum فمك. Oh, شكرا. Sie sprechen Arabisch. No, I make it up. Mec, tu veux faire ton mix Mettre les flyers sur la piste Also, et gesit net aus, wann der elo wierklech elo den ganzen Dag léiere geet. Allez go, allez go, allez go Le thème, euh, vu que le DJ vient de Cairo, pouvez-vous montrer où se situe l'Égypte sur la carte? Ah bah vas-y. Wow. Ah, tu me tends, tu me tends un piège là. Ech hu keng Geo dëst Joer. Wou läit Ägypten? Oh, keine Ahnung. Afrika. Ja, ja. Nee, nee, nee. Das, Das am Norden vun Afrika. Nee, wart. Et l'Égypte, vous connaissez? Oui. Les pyramides, tout ça. Ok, ça veut dire vous pouvez aussi me dire euh, où se situe l'Égypte si je vous montre les cartes. Euh. Afrika, iergendwou. Enttäuschen DJ Scarab, nëmmen net dat. Kënnt Dir mir soen, wou Ägypte läit? Ech war an der Vakanz do. Der Kaart. D'Ägypte läit hei. Jo, an der Geo kann ech guer näischt. Do läit Also, Ja, da si mer Ägypten. jo schonn zu zwee, normalement. Ok, j'ai vu sur la carte Moi, je dirais. C'est pas le bleu Non, je sais plus. Non. Ok. C'est quelque part par là, genre. Ok. Bah, bien, bien sûr que c'est là. C'est déjà bien. Merci. Non. Mais là, Non. Où Voilà, c'est juste. Oh, Tu vois c'était mon premier choix. Oh. Entweder dat Mauve oder dat. Ok, wat sot Dir? Nee, dat ass dat anert. Dat ass deen. Ech mengen, dass deen heite. Dee Ok. beegen Déngen do. Alleguerten enger Meenung? Jo. Ja, ja. Richteg. Et là, Voilà, c'est juste. Bien. Ok. je suis le maître, quoi. Ah hei, do. Ok, tiptop. An d'Haaptstad vun Ägypten? Also, si mer an der Spillschoul oder net? Kairo. Gutt. Jo, dir. Wee weess dann d'Haaptstad vun Ägypten? Kairo. Kairo? Jo. Wat sot dir? Sécher? Nee, nee, nee. Sidd der sécher? Nein, Kee keng Plang, Ahnung. ob Kairo wierklech existéiert. Kaigo. Jo, Kairo ass och en DJ. Ja, Kairo ass en DJ. Nee, ech man direkt, ech weess net. La capitale de l'Égypte. Euh. Haaptstad vun Ägypten? Sécher? Nee, ech war. Jo, hien huet eng aner Idee, Kolleg, he? Nee, ech mengen schon. Bass wierklech sécher? Also ech froe wierklech. Ech hu vergiess, ech hu keng Ahnung. Sécher? Ok, jo, et ass Kairo, richteg, he? Klengen Test, he? Haaptstad vun Ägypten. Kleng Bonusfro fir ofzeschléissen. Null Ahnung. Fänkt mat K un. Keng Ahnung. La capitale de l'Égypte. Le Caire. Caire, ouais, Caire. Vous êtes sûr Le Caire, oui. Sûr, sûr Sûr et certain. Bah euh, là tu, là, tu me mets un doute. Sûr, non, moi je suis sûre. Ouais, Le Caire, vas-y, le Caire. Caire. Ok, ça va. It begins by Kai and it's finished by Ro. Kairo. Ech vill gehollef awer. Nice, good. Kairo. Ok, top. Ah, de Monsieur huet dat direkt erkannt. Caire, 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 le Caire, le Caire. Kairo. Ok, dat ass korrekt. Ok, nee, dat ass net schlecht. De Film heescht Sawa. Seet dat iech eppes? Net sauer. Sawa. Seet dat iech näischt? Jo, voilà. Jo, Trailer scho gesinn? Jo, ech mengen lescht Kéier am Kino, jo. Huet en iech gefall? Jo, net schlecht. Action sou, ne? E bëssen, e bëssen. De Film Sawa, seet iech dat eppes? Nee. Nach ni héieren? Film hei a Lëtzebuerg gedréint ginn. Ok, ass jo gutt. Ass jo ginn, ass eppes ginn. Ah, kënnt eréischt den 20 Mäerz eraus. Ok, well Superjhemp war jo scho gutt, ne? Le film Sawa, ça vous dit un truc? Star Wars? Sawa. Non, non. Nee, eigentlech net. Nee? Wëllt der eventuell den Trailer eng Kéier gesinn? Ass de Film witzeg? Jo. For this job. Toi et tes conneries! I think we have a small problem here. Tu nous regardes droit dans les yeux. Dir hat jo scho mol e klengt Grinsen am Gesiit. Giff dat iech eppes nach eppes soen, dee kucken ze goen? Jo, ech denke schonn. Jo. Ça vous dit quelque chose de voir? Ouais, bien sûr. Seet iech dat eppes? Jo, kléngt witzeg. Seet dat iech eppes? Jo, et géif mer schonn eppes soen.